diberikan dalam malam ini kalagi ikon dimintanya lanang kantuang bagurau balas sampai pagi lagi pulang semalam semalam lanang kantuang
Dari ayam putih tabang siang pepanjang jeleko baliaknya. Nayaklah baliak nang tengah nan sedang malalak mungko selatago. Dari ayam putih tabang siang. Salam-salam tercurah ke bakai dosan anak dia. Kau ketek nak bersabik namo. Kau kadang nak dibongkar dalam lingkungan masyarakat. Dalam berdua ayam putih tabang siang ya. Dalam berdua. ayam putih Agataru